Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais nyob rau lub ntuj twg lub teb twg, thiab hauv Facebook, YouTube no na. Zoo siab tuaj ntsib nej rau hnub no, kuv hais ob peb nqe lus li no los mus teb ib qho clip video es kuv pom tus lauj online tus ntxhais lag luam hu ua Malis Kws no tau nyuam qhuav hais ib qho live xom tau muaj li ib hnub dhau los no xwb. Kuv muab saib lawm kuj yog ib qho zoo thiab ib qho txaus tu siab thiab ib qho lom zem thiab ho muaj ntau yam nyob hauv thiab. Yog li ntawd kuv los teb rau li no na. Kuv yuav teb tsis tag nws cov lus nws nyob rau hauv, ces kuv lam muab txhiaj txhais rau peb ib co phooj ywg uas nej yuav xav ua lag ua luam nyob rau online mloog seb uas nws zoo li cas xwb na. Kuv yuav teb tsis tag nws cov lus rau ces nws hais ob peb xuab moos tiam ces kuv tsuas nco tau thiab xaiv tej qho li kuv nyiam los yog kuv xav teb ntawd los hais rau peb mloog xwb na, ok. Mas hais rau tus muam los yog tus poj es Hmoob es nyob online, Facebook, es ua lag luam online na, kuv tsis yog thuam koj, tsis yog ntxub koj, kuv yuav qhuas koj thiab xwb na, ok. Mas peb mloog nws hais ib qho zuj zus ces kuv mam li teb ib nqe zuj zus yom. Kuv mam li hais rau leej twg paub kuv cov lus ces sau ntawv no na. Puas yog li ntawd, puas yog li ntawd, puas yog li ntawd, yog li ntawd no ces sau ntawv lawm no. Yog li ntawd txiv neej pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj muaj nyiaj, txiv neej pom tias tus hluas nkauj no cas muaj nyiaj luaj li cas nws keej luaj li cas thov kom muaj ib hnub twg yus tau ib tug poj niam muaj nyiaj li ntawd xwb, txiv neej pom hais li ntawd mas. Cov li ntawd ces 100 leej txiv neej ces ntshe muaj ob leeg thiab peb leeg txiv neej thiaj ua ntawd xwb. Dua li txiv neej ces no xwb, txiv neej ces ua ntawd xwb mog. Hais yog tshaj plaws li me. Kuv nkag siab koj cov lus kawg, kuv paub koj cov lus koj hais. Kuv yog ib tug ntawm 100 leej uas li koj hais na yom, tej zaum yuav los qhuas koj thiab txhawb koj vim tias kuv xav hais tias koj yog ib tug poj niam yeej muaj peev xwm kawg nyob rau ntuj qub qab no yom. Mas tsis yog tias kuv tsis nkag siab na, kuv xav hais tias koj yeej no muaj peev xwm kawg nyob rau ntawm peb cov poj niam Hmoob uas tseem nyob rau lub teb chaws qub qab no yom. Kuv, xib fwb nug kuv hais tias, es yog ua cas koj kawm, koj yog Hmoob xwb koj kawm ua tsi? Kuv tias kuv yog Hmoob, kuv yog ntxhais Hmoob tab sis kuv yuav kawm no na. Es lawv hais rau kuv tias es koj kawm, nej hais Hmoob puas muaj xa xab nam, nej hais Hmoob puas muaj xa xab nam dab tsi rau nej? Ib yam li tias lub sij hawm uas yus yuav txom nyem siab ntsws es leej twg yuav muab pab yus no na, ces kuv tias peb tsis muaj. Es yog li ntawd nej cov me nyuam, nej cov me nyuam nej yuav muab dab tsi coj los, muab dab tsi coj los cawm nej thaum nej lub sij hawm nej phib vam? Tsis muaj thiab. Tsis muaj na. Nws hais rau kuv hais tias xab maim no lub ntiaj teb pawj kuab na, lub ntiaj teb qhib dav dav lawm es kom lawv, kom yus kawm na, es yus niam yus txiv tsis kawm los kom yus kawm na. Mloog koj hloov tau kuv lub tus kheej lawm ua zoo heev li. Es nws hais li ntawd na ces kuv zoo siab na, es kuv nyiam qhov tias es yog thaum twg nej ntsib kev txom nyem es nej yuav pais dav thuv qhov twg na? Ha, yog kawg mas Hmoob mas yeej tsis muaj kev ntseeg li na. Hmoob ces ntseeg dab, ntseeg poj ntxoog, ntseeg zaj, ntseeg tias muaj ub muaj no, thiab ntseeg neeg dag nkaus xwb na. Ces tib co ruam ruam xwb, leej twg dag los yeej tau, haiv neeg twg tuaj dag los yeej tau. Ces thaum kawg Hmoob rov qab sib txeeb Hmoob, Hmoob rov qab sib tua Hmoob, Hmoob sib ntaus Hmoob, Hmoob sib thuam Hmoob xwb. Ces no yog ib yam uas ntseeg tsis tau na yom. Ces Hmoob yeej tsis muaj kev ntseeg tiag tiag, ces thiaj li kho tsis tau Hmoob na, thiaj tuav tsis tau Hmoob lub neej ruaj, nej thiaj pom Hmoob zoo li tam sim no na. Tus hais tias Txais Vwj na, koj tsis txhob hais tias koj muaj nyiaj lawm los koj tsis txawj hais lus es tsis muaj leej twg nyiam koj. Kuv hais koj tias hnub twg koj paub kuv cov lus ces koj thiaj muaj nyiaj. Hnub twg koj paub kuv cov lus ces koj thiaj muaj nyiaj. Hnub no kuv tseem yog tus neeg muaj nyiaj thiab, kuv tseem yog tus neeg uas txawj hais lus thiab, kuv tseem yog tus neeg txawj xav thiab, kuv tseem yog tus neeg meej pem paub tab thiab, siab zoo thiab, ncaj ncees thiab. Hnub twg koj niam koj txiv tuag dai ncuv, koj quaj quaj tsis muaj leej twg hlub koj, kwv tij tsis hnav koj, koj khwv nyiaj tsis tau es koj niam koj txiv yuav tuag rau ntawd es tsis muaj dab tsi tua nyuj rau koj niam lawm es koj mus thov tom kwv tij mus txais kwv tij, kwv tij tsis kam txais rau koj, hnub ntawd hnub koj yuav nco txog Khu Malis cov lus. Kuv tsis yog ib tug hluas nkauj rau koj, kuv tsis yog ib tug ntxhais rau koj, kuv tsis yog ib tug muam rau koj na, kuv yog ib tug khu qhia peb cov poj niam Hmoob xwb. Yog leej twg yog txiv neej caw koj tawm sab nraud na, ok. Caw koj tawm sab nraud thaum kuv yuav khib dwb, yog kuv khib dwb raws li kuv lub peev xwm thiab kuv txoj kev keej kuv txoj kev ntse. Qhov ntawd yog lifestyle ntawm kuv na, ntawd yog lifestyle ntawm kuv. Yog hnub no koj ua tau ib yam li kuv, koj yuav nrov ib yam li kuv, koj ua tau ib yam li kuv, ntiaj teb yuav tig los ntsia koj. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog leej twg yuav ua tus thib ib ntawm ib yam khoom ntawd, tus neeg ntawd yuav tsum keej ib yam uas thib ib uas tsis muaj leej twg copy tau li, tus neeg ntawd thiaj ua tau thib ib na. Yog hais tias kuv ua ib yam li nej hu nkauj tas, mus sib daj sib deev tas, mus ua ub ua no tas, rov qab los ua poob ntsej muag lawm xwb ces qhov ntawd nej twb ua lawm na mog me tub na, tus hais tias Xais Vwj no na. Hnub twg koj yuav muaj nyiaj ces koj yuav tsum paub kuv cov lus. Ho hnub twg koj txom nyem ti nkaus av, hnub ntawd koj yuav paub kuv cov lus ib zaug thiab. Kuv tsis yog hluas nkauj rau koj, nco ntsoov na, kuv zoo nkauj tab sis kuv tsis yog hluas nkauj rau koj na. Xam lav koj ces tsis nyob rau hauv kuv lub ntuj hais tias koj yuav ua tau kuv tus hluas nraug na. Hais ib los ua hluas nkauj hluas nraug xwb tsis pom qi muag no xwb tsis pom koj tus dab tsi li lawm. Koj tuaj txog ntawm kuv ces koj tshee lawm xwb, ok, koj tshee lawm xwb, koj tsis pom dab tsi li na. Ntawm kuv hais hais tias koj pom lwm tus mas tej zaum koj qau tawv tau, tab sis koj pom kuv ces koj qau tsis tawv no xwb mas hais ncaj li ntawd rau koj no, tus tias Xais Vwj no, ok. Hais sab peb cov txiv neej Hmoob heev li na. Nej hnov lawm los cov txiv neej Hmoob, cov txiv dev, nim no txiv pw lev, txiv quav cawv, txiv thov khawv, txiv twv txiaj, txiv lim hiam, txiv haus npias, txiv nyas quav txias, txiv haus yeeb, txiv tub nkeeg. Tsim nyog Malis hais li no rau nej na, cov zoo li peb cov txiv neej Hmoob es zoo li kuv hais los saum no na, tos li thaum ub kuv hais ib sob lus tias kom peb tsim txiaj no na, yog nej tsis muaj txog 100 txhiab dollar na, nej tsis txhob mus nrog tus li Malis Kwm sib tham na, es nej tseem muaj cov tuaj nrog tham thiab, tsis tau noj na. Tsum kiag na nej cov txiv neej Hmoob es tseem npwb npwb nyob puag pem roob thiab nyob rau ntuj qub qab es caum tsis cuag Malis Kwm nyob lub teb chaws Nplog ko na. Tsum kiag na. บทความดีๆ ib yam li tias txoj kev zoo na, zoo zoo ua cas peb cov Hmoob muaj txoj kev zoo tab sis lawv hais lus tsis yog rau peb na. Lawv hais lus tsis yog rau peb na ces peb kawm tsis laib ces peb yog neeg zoo na tab sis peb cia li ua neeg phem. Es nws yog muaj piv xam na zoo ib yam li nej cov niam txiv os, nej lub neej os, nej muaj hluas nkauj hluas nraug na, los nej muaj ib co viv ncaus phooj ywg leej twg na lawv ua txhaum rau nej na, es nej yeej tsis, nej muab sau tso ntawm lub pob zeb na, es nej nco rawv txoj kev phem no mus tag ib sim neej na. Kuv kha zoo li ntawd. Kuv kha hais tias cas kuv niam, kuv kom kuv niam thiab kuv txiv yuav ib lub lus thij rau kuv kawm ntawv lawv tsis yuav rau kuv. Xiam cai, chim siab tu siab. Es ua cas es lawv tsis yuav rau yus es yus nrov, yus me, yus me siab tias lawv tsis hlub yus na, es yus tu tu siab na. Yus tu tu siab na yus khaws rawv qhov ntawd coj los ua rau yus tus kheej na. Yus muab ib qho nyiaj rau lawv, lawv tsis tau qhuas yus xwb yus khaws rawv qhov tias kuv twb ua rau nej cas nej tsis ua zoo rau kuv, kuv twb ua rau nej, es qhov ntawd yus khaws rawv qhov uas tsis zoo ntawd coj los cia, es yus muab qhov zoo zoo ntawd coj mus tso rau ntawm hauv av na, es yus muab tsuj mus tsuj los cua hlob cua muab ntaus pais. Es ua cas cov zoo zoo es yus, cov zoo zoo yus tsis khaws cia, ces yus khaws cov phem phem cia ua rau yus tu siab na. Từ lub maj los kuv kawm xwb mas kuv quaj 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 na. Es kuv hais tias kuv yuav tsum qhia rau peb cov me nyuam Hmoob na. Ua cas hnub no koj, kuv muaj cov tswv yim zoo zoo rau nej, tab sis koj tsis pom cov kev zoo na. koj khaws txoj kev phem coj pais hais thiab coj mus thuam. Es yog vim haj phom dab tsi? Vim koj tsis muaj kev kawm. Yog li ntawd kuv muaj kev kawm, kuv tsis ntxub thiab kuv tsis chim koj. Kuv thiaj tias hnub no koj tsis tau niam thiab txiv tsis tau tuag dai ncuv. Koj tseem txom txom nyem, koj tsis muaj nyiaj. Hnub no koj thiaj li tsis paub kuv cov lus. Es cia txoj koob txoj hmoov, cia Yawm Saub Vajtswv mam qhia koj ua neej. Cas mloog koj cov lus no, ntxim koj muaj kev tu siab ntau heev nyob rau koj nruab siab. Yav tag los tej zaum muaj neeg tau saib tsis taus koj, ntxub ntxaug koj, tsis pab koj, ua rau koj muaj kev tu siab ntau yam. Koj hais li no kuj hlub tshua koj thiab. Ntseeg tau hais tias qhov no tseem khuam rau hauv koj lub siab txog niaj hnub no. Tiam sis txhob tu siab na, koj twb muab lwv tau lawm ces lwv mus. Li koj hais yog sau ntawv rau nram hiav txwv, tej ntug hiav txwv nram Xub Zeb ntawd, dej foos tuaj dej muab kuav lawm ces cia ploj mus xwb es txhob muab kom kev chim no los khaws cia lawm na. Me nkauj Hmoob muaj peev xwm lag luam nyob rau ntuj qub qab. Zoo siab thiab ua tsaug tshaj plaws li lawm lauj. Tau thaum ub kuv tias, kuv hais rau kuv cov xib fwb tias kuv yuav pais Meskas no, kuv cov xib fwb tias txhob mus Meskas na, koj mus Meskas koj yuam kev na, yog yuav mus Meskas mas ruam xwb thiaj mus, tab sis tus neeg ntse ntse li koj txhob mus no me nai na. Kuv tias ua cas ntawd mas Au, yog hais tias koj yuav muaj peev xwm, koj yuav keej, koj yuav ntse ces koj nyob lub teb chaws ntawm koj xwb ces koj yeej lawm na. Ho yog koj yuav tuaj ces koj tuaj ua si xwb na, yog koj tuaj nyob na tsis pom zoo koj tuaj na me ntxhais. Koj keej keej li na, koj lub tswv yim koj keej keej li na, kuv tsis xav pub koj tuaj nyob es koj ua ruam tim no na, nws hais ntawd rau kuv na. Yog ntawd kuv xav thaum ntawd lub sij hawm ntawd kuv xav tias yog kuv xav yuam kev no na, kuv xav tias lawv tsis hlub kuv na. Lub sij hawm ntawd kuv xav tias lawv tsis hlub kuv no, tab sis lub sij hawm no kuv rov qab ua lawv tsaug tias lawv hlub kuv, lawv qhia kuv na. Ua cas lawv qhia li ntawd rau yus? Vim yog yus yog neeg keej na, yus yog neeg keej ces lawv thiaj qhia qhov keej rau yus. Yog yus yog neeg ruam ces lawv yeej tias kav tsij tuaj tim no, kav tsij tuaj tim no na no na. Tab sis yus yog neeg keej ces lawv hais rau yus tias kom yus txhob tuaj, yus nyob tim no xwb ces yus twb yeej lawm. Ub, muaj tseeb na, nej ib tsoom poj niam txiv neej nyob thoob plaws lub qab ntuj na, yog tias nej lub hom phiaj na, es nej ntshaw nyiaj ntshaw nyiaj ntshaw nyiaj thiab ntshaw lub neej zoo li Malis Kwm lub xwb ces tsis tas nej yuav mus teb chaws Amelikas li na, nej nyob lub teb chaws twg los yeej ua tau na, teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, teb chaws Amelikas, Fab Kis, qhov twg los nej yeej ua tau na. Yog tias nej muaj lag luam ua, nej muaj lub tswv yim, nej mus khwv nyiaj xwb ces yeej ua tau li na. Hais ncaj rau nej hais tias teb chaws Nplog tim nej thiab Thaib teb tim nej rau Nyab Laj teb tseem zoo ua lag luam tshaj peb nyob teb chaws Amelikas. Peb nyob teb chaws Amelikas no mas kod mais yog kod mais na, tsis zoo lam ua lag luam dog dig os. Ces koj yuav ua ib qho lag luam dab tsi mas yuav tsum muaj ntaub muaj ntawv zeeg hauv nom tswv los mus ua ntaub ntawv thwj toob, muaj los muaj nthab nais qhua los leeg yus tej ntaub ntawv, muaj tej no zoo zoo thiab yus tseem muaj peev thiab, yus tseem muaj, yuav tsum tau ntiav neeg ua hauj lwm rau yus thiab. Tej no mas yus thiaj ua laib lag luam. Yog li ntawd, tsis cas pes nej yuav tuaj lub teb chaws Amelikas, tsis tas cas pes nej yuav mus lwm lub teb chaws na, es nyob twj ywm teb chaws Nplog xwb ua lag luam xwb ces nej muaj lawm na. Peb cov los yog cov tib neeg nws mus rau lwm lub teb chaws li teb chaws Amelikas no mas nws muaj nws ib lub hom phiaj na yom. Ib yam li peb no mas peb tuaj vim peb ntshaw kev ywj pheej, tsis muaj tus quab yuam peb, poj niam txiv neej tsis hais li kev kawm ntaub kawm ntawv los luag tso kawm ywj pheej, xav mus kawm siab npaum li cas los nyob ntawm yus muaj nyiaj xwb. Yus xav cem leej twg los tau, tsis muaj leej twg, tsis muaj nom tswv yuav chim yuav khib yuav tuaj ntes yus coj mus tua mus pov tseg lub li no. Ces peb xav paub txog lwm yam mus rau tej txoj kev txawj kev ntse ntawd lauj, ntau ntau yam ces nyias muaj nyias lub hom phiaj ces yog tias nej ntshaw noj caj qhov muaj nyiaj thiab tau lub neej zoo li Malis Kwm lub xwb no ces nej thiaj mus lwm teb chaws. Yog nej ntshaw qhov ntawd xwb no ces cas pes li na, kav tsij khwv hauv teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, hauv lub teb chaws uas nej nyob xwb na, tsis cas pes nej yuav mus lwm qhov lawm na. Ok, qhov no yog ib kiag na, kuv tsa ntiv tes rau na. Ua luam los peb niam mus huab tais thiaj li kam teb koj lawm, yog ntawm nkaus xwb ces Kav tsij rau siab, yog cov tub nej ua lag luam no nim khua Malis no ces kav tsij muag nim khua Malis cov khoom lawm. Yog xav laib nyiaj li cov ntxhais a, ok, xav laib nyiaj li cov ntxhais xwb, yog ntawd ces txiv neej koj txhob nyiam kuv, hais ncaj li, hais ncaj tias koj txhob nyiam kuv los yog koj nyiam kuv los qhov no yog teeb meem loj rau koj vim koj yuav laib tsheb tsav, koj yuav laib nyiaj, koj yuav laib ib puas tsav yam, koj yuav laib lub ntiaj teb no tag nrho li no. Yog koj txhob nyiam kuv, koj nyiam kuv koj muaj teeb meem loj no, koj mas hais raug siab tshaj plaws li, hais raug siab tiag tiag li, ua pas vwj thiab hais nyob zoo koj. Nej cov txiv neej na, nej yuav mus ua tsis tau txoj hauj lwm los yog txoj lag luam es Malis khwv ua no na. Tsis txhob mus hais txog nej yuav mus muag tej khoom uas lawv poj niam muag muag online li na. Vim hais tias nej na, tsis muaj lub mis o o, tsis muaj lub pob tw loj loj dav dav, tsis muaj lub cev yiag cuag npos sia, nej lub cev tsis co tau tsis zoo nkauj npaum li tus poj niam. Nej tsis muaj qhov peb los tha nej lub ntsej muag kom zoo nkauj cuag li ntawd, zoo li lub paj. Tej ris tej tsho nej hnav los tsis zoo li poj niam tej. Ok, yog li ntawd, nej tseg, nej tsis txhob mus ua tej hauj lwm zoo li ntawd nyob rau online na. Txawm hais tias muab nej hle ris hle tsho tag liab qab ploog tso rau ntawd los peb tseem ntshai qees na, vim tias nej txiv neej no hem nyuj dhau na, ces txoj hauj lwm ntawd tsis hais txog rau nej ua rau Malis Kwm hlo li, nyob twj ywm xwb na, ok. Txhob xav li cas nej cov txiv neej na, txhob tu siab na. Txoj hauj lwm muag khoom online no tsis yog nej txoj na, ok. Nyob twj ywm xwb, txhob mus ua ntawd qhaj thawj heev li na. Nej mus ua ces nej poob peev kiag no mas, twb tseem muaj cov hluas nkauj zoo nkauj tshaj nej los ua twb mus tsis tau na yom. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na, ok. Ua tsaug rau cov no haum poj niam siab xwb, txiv neej tsis haum na. Txiv neej yuav tsis zoo nyob na, ok. Txiv neej yuav tsis zoo nyob vim tias thaum ub poj niam muab nyiaj rau, txiv neej muab nyiaj rau poj niam siv xwb ces poj niam yuav tsum ua tus ruam xwb. Ces txiv neej zoo nyob os, txiv neej zoo nyob no, tab sis zaum no yog poj niam yuav muaj nyiaj ces poj niam yuav tsheb rau txiv neej tsav ces koj pais tau no, ces pais tau no, pais tau no, ua no ces txiv neej tsis zoo nyob los no. Tsis zoo nyob. Muaj tseeb os, tej lag luam zoo no mas nej txiv neej mas tsis zoo nyob hlo li na. Tsis zoo nyob lauj, ib tsoom kwv tij. Txiv neej na, tsis zoo nyob li na. Nej mus yuav ib tug poj Hmoob Mes Kas los laus tab sis muaj muaj nyiaj rau nej na, nej mus nrog nws pw, nej sib aim tsis hnov zoo nyob li na, nco qab ntsoov li ntawd. Nej ib tug neeg tha mab das nej mus yuav ib tug poj niam muaj muaj nyiaj nplua nuj li ntawd los nej yeej aim nws tsis hnov nws zoo nyob li na. Nws los yuav tsis hnov zoo nej nyob ho, nej los tsis hnov zoo nws nyob li na. Yog li ntawd, ua ntej nej mus yuav ib tug poj niam muaj muaj nyiaj ntawd, xav saib yus puas muaj nyiaj thaum qhab nram ntawd thiab yus puas ntshaw kev zoo nyob thiab. Yog tias yus tsis ntshaw zoo nyob no ces tsum kiag txhob mus thab cov poj niam es muaj muaj nyiaj ntawd na. Ok, hais me me li no xwb os, txaus luag dhau os. Lawv tsis nyiam yus ua tsaug rau lawv na, ua qhov lawv tsis nyiam yus na. Yog li ntawd zoo siab na, no yog dab tsi no yog, nag hmo twb muab rau nej saib me ntsis lawm tab sis ntshe ib txhia tsis pom na, peb sab phauj ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, yim phau, cuaj phau, es 10 phau, es 11 phau na. Yog li ntawd no ces kav liam tsam kuv tsis xav cia koj nrog kuv, no, ib tsam koj nyuaj siab nrog kuv vim tias wb li nyiaj ntau koj nyuaj siab. Nim no, cas koj nyuaj siab, koj txhob paub kuv zoo dua na, txhob paub kuv zoo dua tag nrho nej sawv daws, cia kuv cov poj niam paub kuv xwb, cia txiv neej txhob paub kuv lawm, cia txiv neej txhob nyiam los yog txiv neej nyiam yuav muaj teeb meem rau qhov tias li cas los nej yuav tsis tau peb lawm ces nyuaj nej siab. Txiv neej zoo nyob kawg mas, txiv neej zoo nyob los poj niam muaj nyiaj los txiv neej zoo nyob, vim tias txiv neej pheej tias poj niam yuav mus khoom poj niam no xwb ces txiv neej cia khoom xwb ces lub siab cia mus xav txog qhov khoom xwb ces cia tsis zoo nyob rau txiv neej lawm. Yog li ntawd na yuav kom txiv neej zoo nyob mas poj niam yuav tsum ua tus ruam ruam, txiv neej muab khoom tau mas txiv neej rho qws rau thiab txiv neej muab ncaws tas txiv neej tseem muab deev thiab mas zoo nyob rau txiv neej dua. Ho yog txiv neej poj niam, poj niam keej, poj niam muaj peev xwm, poj niam yuav tsheb yuav ib puas tsav yam rau lawm ces tus txiv neej hub xwb tau tias tus txiv neej tsis zoo nyob li lawm vim tias kuv tus poj niam khoom kuv dhau lawm, kuv yuav mus haus dej haus cawv los kuv poj niam tsis kam, kuv yuav mus ncaws npas ncaws kab tob kuv poj niam tsis kam, kuv yuav pais no ua si li no los poj niam tsis kam, kuv pais tom kwv tij no poj niam tsis kam lawm, tsis zoo nyob rau kuv li vim kuv poj niam muaj nyiaj kuv yuav tau mloog kuv poj niam hais, tsis zoo nyob rau txiv neej. Thaum ub kuv twb hais ib sob video hauv no, hauv Facebook no hais tias Thov peb cov txiv neej Hmoob nyob rau ntuj qub qab txhob ntaus poj niam, tsis tsim txom poj niam no ne. Nej tseem muaj ib co sawv tuaj sau ntawv rau kuv tawm tsam tias yog hnub twg kuv los txog teb chaws Nplog ko nej muab kuv tsuj thiab no na, muab kuv tua pov tseg thiab no na. Yog hnub no Malis Kwm sawv los hais no rau nej, nej pom lawm pom? Tsis muaj ib tug poj niam nyob lub ntiaj teb no es yuav ntshaw cov txiv neej es niaj hnub muab lawv tsuj lawv ncaws thiab ntaus li Malis Kwm hais no na. Es yuav coj lawv ua nej tus qhev ua tus maum dev es nej yuav li Amelikas tias control nws no, nej yuav ua tus nyob saum no caij tsuj nws rau av tas li xwb na. Poj niam lawv tsis nyiam li ntawd es Malis Kwm hais li no, kuv mam li tsa tes rau Malis Kwm na, ua tsaug ib tug poj niam muaj peev xwm. Ib nyiam koj, nyiam koj kawg. Nej puas paub tias cov nyuam yaus nyob rau txawv teb chaws na, tsis hais lub teb chaws tiag li, nyob txawv teb chaws xwb na, leej twg hub xwm tes leej twg nyob txawv teb chaws leej twg zoo nyiaj li ntawd koj mam li los mloog. Yog koj tsis zoo li ntawd no txhob mloog thiab, tsis tas li ntawd los koj zoo. Hnub no me mam li zoo nkauj tshaj plaws li os, ib ib xwb. Koj paub tias nyob rau txawv teb chaws na, lawv tseem niaj hnub hlib lawv cov quav coj los noj, khaub caij vov, lawv tsis nrhiav tias yuav ua li cas lawv thiaj li muab tau lawv cov quav coj mus faus pov tseg es thiaj li tsis tswm lawv. Lawv tseem niaj hnub muab coj los dig rau sawv daws noj thiab sawv daws hnia. Koj hais yog hais tau zoo heev li os me, ua tsaug na, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na mog. Es koj paub tias lawv tseem niaj hnub muab lawv zaj dab neeg coj mus piav qhia lub neej ntiaj teb tias lawv qhov twg qias neeg thiab qhov twg ruam thiab qhov twg txom nyem thiab qhov twg khib txuab thiab qhov twg uas ua rau lawv poob npe thiab poob ntsej muag npaum li cas ces lawv niaj hnub muab coj mus pas cas hais loj lus ทำไมเขาเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาว่าเขาเก่ง เขาว่าเขาดี เขาว่าเขายังรู้เกินไป เขาเป็นแบบนี้แหละ เขาจึงไม่รวยนะคะลูก นะ เขาเป็นแบบนี้แหละ เขาจึงไม่รวยนะคะ เขาเอาความทุกข์มาใส่โตนะคะ เขาเอาความทุกข์มาใส่โตนะคะ ลูก ลูกเป็นคนดี ลูกต้องมาเฮียนแม่นะคะ อ๋อ beautiful thank you โอ้โชว์แล้วก็ Tus muam Malis na, koj cov lus koj hais rau Sob uas qhov clip video nyob rau live xum Facebook ib hnub dhau los no, kuv tsis thuam na los, txhua yam kuv qhuas koj thiab txhawb koj hais yog tag lawm, tab sis los rau nqe koj hais no mas kuv ib nyuag me siab me ntsis na. Yog li ntawd kuv yuav qhia rau koj tias koj txoj kev lag luam thiab koj hais koj kev lag luam, koj txhob los mus muab cov uas poj niam Hmoob li no coj los hais na yom. Koj yuav hais ncaj nraim rau cov Hmoob zoo li poj niam Hmoob nyob teb chaws Amelikas no los yog nyob txawv teb chaws no na mas kuv li no rau koj. Txawm muaj cov poj niam Hmoob tuaj nyob txawv teb chaws no los yeej tseem muaj ib co ruam ruam thiab taj taj thiab os, ces lawv yeej tseem ruam li tus npua thiab. Muaj ib co mas nyuam qhuav tuaj Amelikas tsis ntev, peb cov poj niam Hmoob es tuaj yug loj hlob teb chaws no mas koj yuav dag tsis tau lawv, lawv ntse txaus lawm. Tiam sis cov es laus laus, twb loj laus teb chaws Nplog teb chaws Thaib mas tuaj thiab, cov tuaj tom qab no thiab cov nkauj Hmoob Nplog es maiv mos ab tub mos ab nyuam qhuav tuaj tom qab no mas yeej tseem ruam li koj hais ces koj yeej hais yog thiab, tiam sis koj muab hais tias yog cov Hmoob Amelikas no ces kuv yuav tau los hais sob lus teb koj li no hais tias koj yuav tsum txuag koj lub qhov ncauj qhov lus koj hais no. Koj hais tias lawv tseem muab lawv tawb quav coj los ua ntawm no tshawb coj los noj no ne, mas siab lawv dhau na. Koj nco ntsoov hais tias cov Hmoob es poj niam Hmoob es koj cem no nyob thoob qab ntuj no na, es koj hais li no rau lawv na, koj puas paub tias lawv twb yog cov es yuav koj tej tshuaj tej xab npum los tej khoom siv ntawd es txhawb txhawb koj es koj thiaj li los txog hnub no na. Mas koj los cem lawv li no mas tsis yog na, koj yeej muaj cov, nim no cov me es nyob qib hauv qab koj ntawd nyob rau teb chaws Amelikas ne yeej muag koj cov khoom thiab na. Mas cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no lawv yeej pab pab txhawb txhawb koj thiab, tus cem koj li cas los muaj, tab sis kuj muaj cov es txhawb koj thiab yuav koj tej khoom los siv thiab. Yog koj hais li no mas koj saib tsis tau Hmoob lawm. Mas Hmoob yog ib co es txhawb koj xwb. Koj qhov Marlin Brand no kuv ntseeg tau hais tias Nplog Thaib thiab Nyab Laj Khab Mim lawv yeej tsis tau txhawb koj, tsuas yog me me ais luaj txoj plaub hau xwb. 99 percent cov yuav koj cov khoom ntawd yog poj niam Hmoob yuav los siv xwb, txiv neej Hmoob ces tsis siv os. Ces yog poj niam Hmoob yuav koj cov khoom ntawd siv xwb. Yog li ntawd koj rov qab tig los tom poj niam Hmoob li no, es cem poj niam Hmoob hais tias cov Hmoob no mus rau teb chaws twg lawm los lawv tseem hlib lawv cov quav rov qab los noj no mas, koj hais li no mas siab lawv heev lawm. Kuv xav hais tias tsis yog lawm. Tom ntej no na nej leej twg yog tus uas txhawb Malis Kws yuav nws tej khoom siv kom nej ua zoo mloog nqe lus me me aiv sob lus no na, qhov lus no kuv yuav hais no, nej muab coj los mloog, nej muab mloog saib nej xav li cas. Thaum nej txhawb ib tug neeg mus txog rau qhov loj loj tab sis nws rov qab nyob puag saud xuas ko taw tsuj nej rau av, yog li ntawd nej xav li cas? Kuv hais no cov poj niam thoob lub ntiaj teb li na, tsis hais qhov twg li os, tab sis sob lus no mas tej zaum Malis hais rau cov Hmoob Mes Kas vim tias tej zaum muaj cov Hmoob Mes Kas kuj hais lus cem cem Malis thiab ces Malis thiaj hais li no tuaj rau lawv, tiam sis nco ntsoov hais tias txawm nyob lub teb chaws twg los lawv yeej yog tus txhawb koj na, koj cov khoom no na, es yog tias nej tsis txhawb ces Malis yeej tsis muaj hnub no na. Ces kom Malis nkag siab li ntawd na, es kuv thov txim ntau ntawm koj thiab kuv yuav tau cem koj ob peb los li no na, ok. Txhob tu siab thiab. Li kuv hais, kuv yeej ib tug txhawb koj vim tias koj yeej, kuv pom koj thawj zaug no zoo li koj hais lus kuj yog cov lus es zoo yuav kawg nkaus li rau tib neeg ua lag ua luam na, tab sis yog Hmoob txhawb koj xwb, tam sim no koj rov qab los tsuj Hmoob no ces nws tsis yog lawm na, ok. เฮียนดีๆ ต้องบอกต่อนะคะ Kuv yuav qhia rau nej na, kuv yuav qhia rau nej nyob hauv peb lub neej txoj kev ua neej ntawm peb tus ntxhais Hmoob los yog tias ntawm peb txhua leej txhua tus nyob rau hauv peb Hmoob tsis muaj xa xa nas, tsis muaj xa xa nas yuav los cawm seej rau yus tus kheej. Ok, thank you na. Kuv tsis nkag siab es kuv tsis nkag siab koj cov lus. Peb ntxhais huab tais hais yog tshaj plaws li na. Yog li ntawd na peb tsis muaj xa xa nas coj los dam thub na, lawv hu tias xa xa nas coj los dam thub los yog tias coj los hias hnub es lub sij hawm thaum uas nim no yus txom nyem dab tsi los yog yuav tau kev kawm no ces yus tsis muaj na. Hnub no koj ua ib yam dab tsi los txhaum lawm xwb, yuav tsis muaj leej twg los cawm koj, yuav tsis muaj leej twg hais lo lus txhawb lub zog rau koj, lawv tsuas cem koj tias koj tsis tsim txiaj thiab koj tsis zoo thiab koj tsis zoo thiab koj tsis zoo thiab koj tsis zoo xwb ces ua rau koj cia li tsis zoo li lawm na, ua rau koj cia li hub xwm tau tias koj noib na. Qhov no ces yeej yog kawg li na. Txhais tau hais tias peb cov ntxhais Hmoob nyob rau ntuj qub qab mas tseem ruam heev na. Ruam thiab tsis muaj peev xwm thiab, vim li cas? Vim tias tsis muaj txoj kev ntseeg. Ces lawv mloog mloog lawv niam lawv txiv hais, mloog mloog lus li niam thiab txiv tias mus sab laug los mus sab laug, txib mus sab xis los mus sab xis, tawv tsis tau ncauj li, tsis muaj lub peev xwm hais tias yuav mus lwm qhov, yuav mus nrhiav lwm txoj kev tawm. Nej cov twb ho muaj peev xwm li nej los tseem dag lawv tuaj muab lawv chais taub hau, ces lawv ntshai ces lawv tsis muaj lwm txoj kev mus. Ces tib neeg nyob no ib leeg xav lawm ib yam. Yog tias txhua leej txhua tus ntse thiab txawj thiab xav ib yam li koj ces peb yeej vam meej kawg li rau ib tsoom Hmoob, tab sis lawv tsis xav li ntawd vim tias txoj kev ntseeg no lawv loj hlob los ces lawv niam lawv txiv muab lawv qhia li ntawd xwb ces koj yuav muab lawv tig mus ua nyuj sib nraus los yog tej ntawd ces lawv ua tsis tau na yog. Hnub twg koj paub ib yam li kuv, koj yuav tsum nyob rau ntawm 30 xyoo rau saud. Hnub twg koj paub li kuv, koj yuav tsum kawm kom koj muaj nyiaj, koj yuav tsum kawm kom koj tsim txiaj, koj yuav tsum kawm tiav tsib qho uas kuv hais no na. Tsim txiaj thib ib, ob yog nquag, peb yog siab ntev, plaub yog siab zoo, tsib yog ncaj ncees. Qhab thib rau yog koj yuav kawm li cas los tswj koj tau koj tus kheej kom koj mus ua ib tug neeg สม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย puag thaum pib zoo li cas thaum xaus yeej zoo li ntawd. Muaj lab npiaj lab npau lab npiaj muaj ib puas tsav yam. Qhov ntawd qhov thib rau. Es yog thaum twg koj kawm tau cov no mas hnub twg koj kawm tau cov no koj thiaj paub kuv cov lus. Koj yuav tsum tuav nyiaj lab koj thiaj paub kuv cov lus. Kuv tsis yog muaj nyiaj, kuv tsis yog kawm muaj nyiaj xwb, kuv kawm los muaj nyiaj. Kuv kawm kom kuv keej, kom kuv ntse, kom lwm tus txhob caij tsuj tau yus. Yeej yog lawm thiab na. Thaum koj muaj 30 xyoo rov saud lawm, koj mam li paub na. Ok. Ib, koj mam li tsim txiaj. Koj tsim txiaj li nws hais no mas koj tsum muaj ib tug lag luam ua los ib txoj hauj lwm tseem ceeb ua. Yog tias koj muaj lag luam ua no mas yuav muaj neeg tuaj nrhiav koj, koj yuav tsum muaj yam khoom muag rau luag es luag coj mus siv, ces koj tsim txiaj na. Koj yog ib tug kws kho mob, ib tug ua dab tsi los xij, Zoo li ib tug hais zaj tshoob txiv xaiv los xij, koj yuav tsum txawj ib yam li ntawd mas luag tuaj ham koj, koj thiaj li tsim txiaj na. Yog koj tsis muaj qhov no ces koj tsis tsim txiaj. Ces nws hais yog na. Ob, koj yuav tsum nim no yog ib tug neeg nquag. Yog koj muaj lag luam li nws, koj yuav tsum mob siab mus nrhiav koj cov lub qhab na. Ib yam li nws nrhiav cov me loo nws hauv na, mus nrhiav lub qhab kom coob coob koj thiaj muag tau koj cov khoom, koj thiaj li muaj nyiaj na. Tsum nquag li no. Qhov thib peb tuaj, koj yuav tsum siab ntev na, txhais tau tias koj lub qhov ncauj no yuav tsum hais lus qab zib npaum nkaus li zib mus, koj tus nplaig no yuav tsum ntse npaum nkaus li rab riam na. Koj hais lus rau luag xwb luag yuav tsum qaug lais rau koj sab na. Koj yuav tsum ib tug neeg siab zoo li no. Tsis yog siab ntev li no na. Ces qhov thib plaub tuaj no, koj yuav tsum ib tug neeg siab zoo na. Txhais tau tias tus txom nyem tus pluag tus dig muag los npab los ceg, nws tuaj cuag tuaj ham koj txog koj los koj tsum qhib lag luam rau nws, muaj khoom muag rau tus pluag, tus muaj nyiaj tus pluag ces koj muag me, tus muaj ces koj muag ntau. Koj yuav tsum ib tug neeg siab zoo li no. Koj tsis tas yuav mus paub hais tias nws tuaj qhov twg tuaj, nws lub khauj khuas zoo li cas, nws muaj kev txom nyem zoo li cas, tej ntawd tsis yog koj npa has lawm. Koj lub hom phiaj yog nrhiav nyiaj ntawm nws los rub nws cov nyiaj los ntsaws koj lub kab paus xwb na. Ok. Qhov thib tsib tuaj no yog qhov tias ncaj ncees na, koj yuav tsum ib tug neeg qia dub heev li na. Vim tias koj pheej muab nyiaj pub rau tus ub tus no ces koj tsis ncaj ncees lawm. Qhov ntawd koj ua li ntawd ces koj twb tsis ncaj ncees rau koj tus kheej lawm ne. Koj khwv li cas los koj muab rau luag xwb ne, ces koj yuav tsum ib tug neeg ncaj ncees txhais tau tias koj yuav tsum qia dub heev no los mas. Pub tsis tau leej twg ib lub xees ib lub npib liab li. Koj yuav tsum paub koj xwb, koj txhob paub lwm tus. Koj tau nws qhov nyiaj lawm ces bye bye xwb na, ok. Hais txog nyiaj ces nyiaj xwb, txhob mus hais txog lwm yam nyob rau koj tus lag luam li no na. Peb nkag siab los pom ces thaum kawg no nws thiaj hais tias, qhov thib rau no nws hais tias nej yuav tsum txawj dag ntxias luag na, nej yog ib tug tub lag luam na, nej yuav tsum muaj lub paj hlwb no los mus dag kom tau luag na. Ib yam li tuaj yam nws muab nws tej khoom, tej thab na qha tej ntawd coj los qhia rau nej na, muab nws tej nyiaj coj los puag pw li ntawd rau nej pom kom nej ntshaw na, ces nej lub paj hlwb no mus nyob qhov ntawd xwb na. Tiag tiag tej nyiaj ntawd twb yog nws tej thawj los yog tej uas nim no tub lag luam loj nyob tom nws hauv, tuaj tom nws qab txhawb nws lub nraub qaum ntawd, es lawv cov nyiaj xwb na, lawv muab tuaj rau nws ua li ntawd khu xab nas kom nej lub paj hlwb qaug lais mus rau no los mas. Piv xam tias nej yuav tsum muaj cov tswv yim zoo li no na, nej yuav tsum txawj los hais lus diaj nej lub cev, tig nej lub cev li no rau luag pom kom luag nyiam nej. Nej yuav tsum ua li no, hais lus kom zoo li no, lub tswv yim nyob ntawm nej xwb. Ces yog nej tsis muaj qhov no no ces nej ua tsis tau na. Li tus thawj coj nom Suav Maus Sis Toos thaum ub hais na, yog hais tias qhov nyuaj tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no, qhov thib ib na, yog qhov koj yuav mus hais rau tus tib neeg ntawd kom nws txoj kev xav pauv los ua koj txoj kev xav, kom nws lub siab lub ntsws xav li koj, qhov ntawd yog qhov nyuaj thib ib na. Yog tias koj ua tau li ntawd, ces koj yog ib tug peb hais tias txawj thiab ntse, ib tug uas ntse heev na. Qhov thib ob tuaj yog qhov tias koj yuav ua li cas thiaj mus muab laib nws qhov nyiaj coj los ntsaws rau koj lub hnab tsho na. Qhov no hais tias koj txawj heev li na, yog koj ua laib ces koj txawj heev li os. Ok, ces ob qho no yog ob qho es koj yuav ua ib tug tub lag luam no koj yuav tsum paub txog thiab koj yuav tsum ua kom tau. Ces yeej muaj li nws hais ntawm no, kuv txhiaj txhais me me li no rau nej xwb, nej lam mloog na. Yog li ntawd kuv thiaj kawm los tsim txiaj, lawv kawm los ncaj ncees rau yus tus kheej, ncaj ncees rau lub ntuj daim av. Hnub no kuv thiaj paub cov lus no thiab kuv thiaj kawm cov no. Kuv thiaj mam rov qab xav txog kuv lub neej tag los, kuv mam rov qab xav txog kuv lub neej me nyuam yaus tag los hais tias, o, qhov twg yog qhov uas yus tsis thim xav. Yus niam lawv hais tias siab ntev thiab thim xav, thim xav, thim xav uv tsis tuag, yog lawv hais cov lus tsis yog peb kawm tsis laib. Tab sis hnub no kuv mam li kawm, yog lawv hais cov lus yog yog kuv kawm tau. Lawv muab ua zoo zoo coj los hais, ib qho tsis yog yus niam yus txiv lawv tsis cem yus lawm, Ces thaum no yus ho muaj pob xaub kas xib pib tua ceev lawm thiab. Ces yus ho muaj lub neej uas yus tuav tau yus pob nyiaj li ntawd lawm thiab, ib puas tsav yam yog tag nrho. Lub sij hawm yog yus lub hnub nyoog mus txog, yus tuav tau lub neej ntawd yus mus tau tag nrho ntawd yus thiaj li paub cov lus no. Ces thiaj hais tau coob leej ntau tus kawm tau tab sis hais tsis tau rau lwm tus kawm. Kuv zoo siab thiab kuv ua tsaug uas kuv yog tus uas kawm tau, kuv muab coj los hais tau rau kuv tag ces kuv muab hais rau nej. Nag tag kis no kuv muab hais rau ob peb tug uas lawv kawm them nyiaj, tab sis hnub no kuv tsam no kuv ho muab hais rau coob coob tus puav leej li no. Yog li ntawd zoo siab uas nej leej twg tau kawm qhov no hais tias ສາຍລົມແຫ່ງການອະໄພ. Qhov no kuv tsis paub thiab na. Ncaj ncees, yog li nws puas ncaj ncees tiag thiab rau qhov tias puag ta mas nws hais tias yuav tsum ncaj ncees yog qhov thib kawg qhov thib tsib no yom. Tiam sis nyob rau qhov no nws hais tias hnub dhau los los yog sij hawm dhau los nws twb muab qhia tag rau ib co them nyiaj lawm na, tab sis hnub no nws coj los qhia pub dawb rau nej nyob hauv Fev xwb no. Yog li no puas ncaj ncees rau cov twb tuaj poob nyiaj lawm mas? Qhov no kuv xav hais tias tsis ncaj ncees lawm, yog tias yus ua ib tug neeg ncaj ncees no qhov no puas yog ne? Tab sis yog li hauv kev lag luam nws hais no ces ncaj ncees ces yuav tsum li no. Nej nco qab ntsoov qhov no na, ncaj ncees li no na. Ok. Nej tseem hais tsis zoo rau kuv, nej tsis nyiam kuv. Sim kiag lawm na, nej tsis nyiam kuv, 2019 nej thuam thuam kuv. Thaum nej tsis paub kuv, nej tsis nyiam kuv, nej thuam li ub li no. Tab sis qhov ntawd twb dhau mus lawm, twb tuav tsis tau cia. Tab sis txoj kev uas nej muab khuam hub los yog tias nej muab npuab hias rau kuv, yog kuv kawm paub hais tias kuv yog leej twg. Kuv yog ib tug ntxhais Hmoob nyob tim Nplog, tab sis kuv kam kawm thiab kuv kam hloov tau peb lub xyoos xwb kuv kam tsim txiaj kuv cia li muaj nyiaj. Hnub kuv los mus ua lag luam nrog Thaib xyoo 2018 thaum lub ib hlis ntuj, hnub ntawd kuv twb tsis tau muaj, kuv tseem kuv nyuam qhuav muaj 5000 dollar xwb. Es hnub no kuv tau vaj tau tsev, kuv tau lag luam, kuv tau ib tsoom viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus, tau xwj xiam, tau vaj tse, tau condo, npaum li cas tau pua tawm lab, muab 100 lab rau kuv niam. Kuv tseem muaj nyiaj nyob hauv npas xis. Ib sim neej yog kuv tsis mus nrhiav txij nrhiav nkawm, kuv tseem nyob noj kuv cov nyiaj cov paj xwb los kuv noj yeej txaus kuv noj lawm. Kuv yeej tsis ntshaw leej twg. Yog li ntawd kuv zoo siab rau kuv tus kheej hais tias txoj kev khib txoj kev chim kuv muab tso plhuav pov tseg, zoo ib yam li hais tias ສາຍລົມແຫ່ງການອະໄພ, kuv zam txim thiab kuv tso pov tseg mus, tsis khaws ib yam cia, tsis hais qhov loj tsis hais qhov me, tsis hais qhov phem tsis hais qhov es luag iab hiam yus es luag muab rau yus. Tsis hais nej cov viv ncaus nyob tim Hmoob, tim Nplog, tim Meskas, tim Thaib, tim Australia, Fab Kis teb, Nyab Laj teb, Suav teb, cov txiv neej cov poj niam los xis, nej yog kev kawm rau kuv. Kuv muab npau hias coj mus sau, qhov kev kawm zaum ntawd kuv muab coj mus sau rau ntawm phab ntsa, es kuv thiaj muaj mam li kwv hnub no. Es hnub no kuv thiaj muaj vaj muaj tsev nyob. Qhov no kuv muab sau cia tso ntawm daim lag zeb ib yam nkaus nkawd ib phooj ywg no, kuv muab coj los piv rau kuv li ntawd. Ok, ces qhov no zoo li luag tej laus ib txwm piv lus na yom, poj niam ces zoo thawj tug, lag luam zoo thawj ntsug na. Ces qhia rau nej hais tias Malis yog thawj tug poj niam Hmoob es mus rau Thaib teb es mus kawm nyob rau ntawm Thaib txog txoj kev lag luam loj online no es muag cov khoom no na yom. Ces nws yog tus xub xub mus paub lawv ces lawv thiaj nug nws li no na. Ces npam no lawv mam li los nug nws tej zaum muaj ntau yam nws tsis qhia nej. Thaib yeej paub hais tias muaj ib co Hmoob coob coob nyob rau teb chaws Nplog, sab Nplog ko na yom, ces lawv yuav toob kas ib tug zoo li Malis no los mus khiav rau sab Nplog ces lawv yeej los pab kam rau nws tias peb mam li muab nyiaj rau koj na, mus ua qhov lag luam no na. Xiam txog kaum tawm phav dollar xwb los peb xum loo theej rau koj es no ua koj tus txhab nqaj qaum, muab cov nyiaj no rau koj coj pais sim ua kev khu xab nas na yom. Ces peb mam tsim peb ib co ua koj lub npe brand rau koj na, ces koj coj mus nrhiav kom tau npaum li no xwb na, peb npav npaum no xyoo rau koj, los yog tej zaum lawv tias peb txais npaum li no nyiaj rau koj, es koj coj pais ua na, npaum no xyoo koj them rov qab rau peb ces nws yog thawj tug, peb hais ua luam thawj zaug, thawj ntsug ces nws tau na, ces nws twb coj los dag hais rau nej cov Hmoob tag, ces tam sim no nej twb paub tag, nej twb ua cov meb txhua thiab nej twb yuav txhua lawm na. Ces tam sim no nws yog tus nyob puag saum no li no, ho nej tseem yog cov mus pib na, ces nws yuav tsum muaj nyiaj tshaj nej thiab. Nej cov mus pib hauv qab no ces nej yuav mus tsis taus, nej yuav ib sij tuag ib tug, ib sij tuag ib tug, sij tuag ib tug na. Ces thiaj li qhia rau nej tias nej tsis yog thawj ntsug thiab tsis yog nej thawj tug poj niam na, los thawj tug txiv na, ces yuav tsis zoo rau nej. Yog tias nej pom hais tias ua qhov no nej yeej muaj peev xwm ua tau kom tshaj Malis saud ces nej tau noj xwb, ho yog tias nej ua tsis tshaj Malis ces cov lub qhab nej muaj no yog Hmoob xwb ne, ces nws twb muab noj tag ne. Rau qhov tias nej twb tsis yog mus ua rau lwm haiv neeg li tias Nplog pom, Thaib pom, Nyab Laj nej cov lub qhab na, lawv cov ntawd nej mus ua lawv yeej tsis yuav na, lawv yeej paub paub lawm na, ces lawv yeej muaj lawv ib co neeg hais hom lus ntawd ua na, ces tam sim no nws los rau nej cov Hmoob xwb na, ces nej cov Hmoob me me aiv, lub tab laj no me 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 aiv na, ces tib pliag xwb ces ib tug xwb twb muab noj tag noj txhua na. Ces nej yuav tsum nkag siab li no. Kuv yuav tsis txwv tsis txiav nej tab sis kuv tsuas qhia nej li ntawd xwb kom nej nkag siab na qhov no na. Mus rau qhov thib ob, luag tej neeg muaj nyiaj lawm es lawv xav li no, qhov no yog khet lab khoom xes thim na. Cov neeg muaj nyiaj lawm lawv tso li ntawd lawv thiaj li muaj nyiaj tau. Yog lawv tsis tso li ntawd lawv tsis muaj nyiaj. Lawv tsis tso li ntawd lawv tsis muaj nyiaj. Nyob tus yaj yog muab piav los rau sab nyiaj txiag, yog hnub no koj muaj nyiaj ntau ntau lawm, yog koj tsis ploim vas, koj pheej hais tias koj muaj nyiaj ntau ntau lawm, koj muaj nyiaj ntau lawm, ces koj tsis khwv lawm, koj tsis khwv koj cov qab txom nyem. Yog li ntawd lawv thiaj ua li cas? Ib vib thim, kuv yog tus neeg uas kuv tsis muaj nyiaj, kuv los muaj nyiaj kuv thiaj paub. Kuv qhia rau peb cov me nyuam ntxhais tab tom yuav muaj nyiaj, fab tua hab pes xes thim na, tab tom qhia nej kom muaj nyiaj. Hnub no koj khwv tau 100 los yog ib twb los yog dab tsi, kom ntau tshaj plaws rau koj, ces koj coj mus tso ib phau, muab kaw cia peb tsawg xyoo, 5 xyoo los, 3 xyoo los, koj txhob xav hais tias koj tseem tshuav qhov nyiaj ntawd. Koj txhob xav hais tias koj muaj, koj tsuas yog koj paub tias koj muaj nyiaj xwb, tab sis koj txhob mus quav ntsej nws li lawm na. Yog li ntawd na, rov qab pem taab xum dua pais. Koj rov qab keej, koj rov qab siv zog ib yam li thaum ub koj laib lab xub xub thawj, koj laib xees xub xub thawj, koj laib pua xub xub thawj na, koj ua li cas? Koj ua li cas koj thiaj tau? Koj nquag npaum cas? Yog li ntawd na, phau no yog phau thib ib na, phau thib ob tuaj, phau no cia lawm na. Yog li ntawd kuv rov qab mus teeb phau thib ib tuaj lawm na. Kuv rov qab mus teeb ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10 na, txog 10 na. Kuv muaj nyiaj lawm yog kuv tsis muab coj mus faj. Yog kuv tsis muab faj muaj kam nuv, kuv muaj nyiaj lawm kuv tsis khwv, kuv lub hlwb tias kuv muaj nyiaj lawm kuv tsis khwv lawm, kuv ruam. Kuv hais no nws yog pab xauj kas xib fib tuam ceeb na, kuv ruam lawm na. Yog li ntawd kuv yuav rov qab noj ntses, kuv yuav tsum tau pais muab nws faj muaj kam nuv 5 xyoos os, 4 xyoos os, 3 xyoos os. Faj tua pes xes thim na, faj tua pes xes thim. Yog li ntawd tsis yog faj tua na, faj tua no yog daug kom koj mus ua neeg muaj nyiaj na. Kuv qhia hoob ua daug mus ua neeg muaj nyiaj no vas thib 21 na. Kuv tseem yuav ab thib npais cov nyiaj txiag kom ntau tshaj ntawd kom nej nkag siab, kom leej twg kawm, kom leej twg muaj nyiaj kiag xwb na. Kuv qhia kom sawv daws muaj nyiaj lawm xwb na. Kuv yog tus poj niam, kuv yog ib tug ntxhais Hmoob uas lub qe qaum na, muaj nyiaj tua ceem siv sij hawm luv luv na. Hnub no koj tsis hais tias kuv muaj nyiaj los kuv yeej hais rau kuv tus kheej na. Muab qhov no qhov thib ob na, moos xeem thib laus mis. Ib pliag kuv mam rov qab los ab thib npais dua. Moos xeem thib laus mis yog xuj zoo tshaj plaws li os. Kuv twb tsis qhia ntau, kuv qhia me me aiv xwb na, nws muaj ntau phau. Es yuav cas them nyiaj na kuv thiaj qhia tas txhua txhua phau no nws muaj qhua maim tag nrho. Ok, qhov kawg na, qhov no qhov kawg, qhia rau nej hais tias yeej yog li Malis Kwm hais qhov kawg hauv no na. Peb cov Hmoob es nyob rau teb chaws Amelikas, cov es tuaj loj hlob tim no hluas thiab cov es nws twb muaj 20 30 xyoo nws mam tuaj txog tim no thiab, peb cov ua laj ua kam ua hauj lwm ua lag ua luam ces peb yeej paub hais tias peb muab nyiaj mus tso tom thab naj qha noj dauj npiab ntawd na yom. Ces peb yeej muaj nyiaj ces peb yeej tso tom thab naj qha tso li Malis qhia nej no na. Ces peb yeej paub txuag lawm, tsuas tshuav nej cov Hmoob nyob teb chaws tom qab es txom txom nyem, yeej muaj cov paub thiab tab sis yeej muaj cov txom txom nyem tsis muaj thawj tsis muaj nyiaj mus tso li ntawd. Thiab txawm tias peb ua hauj lwm nyob teb chaws Amelikas no los peb yeej muaj peb cov nyiaj coj mus tso. Thaum peb los laus peb ua tsis tau hauj lwm lawm los yog xij peb muaj nyiaj laus noj li lawv hais na. Tsuas yog cov los laus tuaj txog teb chaws no yeej los laus tuaj noj nyiaj laus, nyiaj ruam, nyiaj laj ntseg, nyiaj xiam oob qhab, nyiaj lov ceg, nyiaj dig muag. Cov no ces lawv tsis muaj cai yuav mus tso nyiaj li peb tso no na, tsis zoo li peb cov ua laj ua kam, ua tub lag tub luam thiab ntawd na. Dhau ntawd lawm yog cov neeg es mus ua yeeb ua tshuaj ua lag luam yeeb ntawd ces txhaum cai ces thiaj coj tej nyiaj coj los faus rau tej qab txag li tej laus thaum ua, tso tej tau hauv ncoo es tej niag phij xab mus rau ub rau no, tso rau hauv muab faus av xeb tag thiab ntawd xwb ces tsis tau siv li peb siv thiab tsis tau tso li peb tso. Yog li no peb yog Hmoob Mes Kas cov hluas ces peb yeej muaj tag li, yeej paub tej no tag li lawm. Tsuas tshuav nej cov Hmoob nyob rau tom qab es nej thiaj mus tsis tau qhov no xwb ces yeej yog li mam li hais qhov no kom nej nkag siab li ntawd. Raws li kuv saib los mus ces zoo li thaum es nej lub npaum li xav PS nyob rau nram Vias Cas ntawd na, es nej cov Hmoob tso nyiaj ntau ntau tab sis thaum kawg tsis tau tau nej cov nyiaj los ces nej mus muab PS foob li lub li no ces PS tuag mus lawm ces Xus Nas Lis thiab Pov Hawj nkawd thiaj li raug mus nyob qhov taub ces nej lub npaum li xav ntawd tuag ces nej Hmoob thiaj tsis vam meej. Ces nej twb yuav tau noj los nej muab nkawd tua tuag ces nom tswv muab txhua yam kaus mus ces nej pawv. Yog li no thaum kawg muab xaus li no xwb na ib tsoom phooj ywg na, kuv tsuas teb ua dog ua dig li no ua si rau nej mloog xwb. Txhob xav li cas na, ok, nej mloog kom zoo zoo. Yog tias nej yeej xav hais tias txoj kev lag luam online no yog yam nej muaj peev xwm nej ua tau ces mus ua xwb. Nej yuav tsum muaj peev xwm li Mas Lis, li kuv hais ntawd. Nej lub qhov ncauj yuav tsum qab zib npaum nkaus li zib mus, nej tus nplaig no yuav tsum ntse npaum nkaus rab riam. Ok, nej lub paj hlwb no yuav tsum xav kom ti nkaus saum ntuj. Ok, nej lub cev no yuav tsum yiag thiab zoo nkauj tshee cuag lub cav nplawm nplej. Ok, nej lub siab no yuav tsum, nej lub qhov ncauj no yuav tsum nkhaus npaum tus xib xub na, nej lub siab tsum ncaj npaum rab liag. Nkag siab los as? Nej yuav tsum xu xiam hais tias ua lag luam zoo li tus neeg twm txiaj, lub nkoj yuav nyob saum nplaim dej yuav ntxeev sab twg los xij. Thaum kawg tsis txhob los quaj vwm le, vim hais tias yog tim yus ruam xwb no na. Tub lag luam tsis ntshai tuag. Nyob zoo nej sawv daws.